Dès 9 heures de ce lundi 18 janvier 2016, la Banque Postale du Congo, local de l'agence du Grand Marché, est affluée par un monde essentiellement composé de bénéficiaires des allocations dites familiales du projet Lisungi. Guichet ouvert, livret des transferts monétaires immatriculés du bénéficiaire rangé, les 10 bénéficiaires sont en attente. Le quitus est donné par le chef d'agence, Guy Séraphin Mabiala. Le caissier en charge du paiement, Erion Delo, est à pied d'œuvre en suivant le processus réglementaire. Pour cette deuxième opération de paiement de l'allocation familiale Lisungi, l'un d'eux en sort satisfait. C'est une bonne initiative parce qu'elle nous permet de venir à nos besoins et d'aider nos enfants. Et je remercie le projet Lisungi. Fruit du gouvernement de la République, le projet Lisungi vient tant soit peu soutenir mais aussi responsabiliser le vulnérable à l'initiative des activités génératrices de revenus. Il y a des petits comportements du genre à épargner à la Banque Postale. Il y a des petits comportements du genre à acheter du charbon, du pétrole, quitte à avoir des petits bénéfices. S'agissant des cas non listés dans le transfert du projet Lisungi et ceux dont la mobilité est réduite, Achille Toudika nous en donne des précisions. Ces cas-là, on recontrôle. Donc il faut aller à la base, au niveau de la caisse d'ici. Les ménages vont vérifier pourquoi cela. Ça arrive, parfois c'est des erreurs, parfois c'est des ménages qui ont été identifiés mais qui ne sont pas réellement pauvres. Quand le bénéficiaire direct est impotent, il y a une procédure qui fait qu'il y a quelqu'un qui doit l'accompagner pour aller toucher l'argent. Lisungi revêt une importance capitale et tiendra sûrement son pari durant 32 mois. Histoire pour ces 252 familles vulnérables de subvenir à leurs besoins aux fins de leur autonomisation. Yayi ni lufuta ya mbongo ya bamakanda bayayi me kukondwa lubaku. Ba ke na kufuta mutindu ke kusalamaka konso ntangu na manima ya bangonda tatu. Samu ti ya kele makani ya gouvernement ya insi ya beto Congo, na nzila ya manaka Lisungi, yina kuzwaka iswa ya kupesa maboko na kusunga bayayi. Lufuta yango me kusalama na suka ya bubu na Banque Postale ya zandu ya nene, na ntwadisi ya banque tata Guy Séraphin Mabiala, na mufutili ya mbongo Lisungi tata Delo Erion. Mpe na kuzwa mbongo yango, nge fwana kununga na misiku ya Lisungi, yina ke zaba kupesa nge muswa ya kuvwanda na mulonga samu na kuzwa lifuta. Nlembi ke na munu, ya tatu. Bumba ve kani munu kusi bak diak. Beto vanda na mpasi. En tout cas, wa dian ke na ku aider beto mingi. Mu ke kwenda sosa mwa kima na kutula na bana. Mpe na misiku yayi ba ke na kusadila, babantu zole kuzwaka ve mbongo. Samu ti bankumbu na bawu vwandiki kutalana ve. Premier tour ya me baka mbongo ya yandi bien. Mais deuxième tour yayi, ba me katula yandi nkumbu, o ya ke zwa diaka ve. Mais kiboba marque yayi, ya me zaba déjà que ya me kibaka mwa mapata yayi. Ya kutuka na inzo sans kima. Samu na mbongo yayi ba ke na kupesa bawu, ya ke na kusadisa bawu na mutindu ya mbote. Mpe na lweko ya nkaka, ba fwana mpe kubutisa yawu, na kuzaba mbote-mbote. Beto landa dibanda ya ntwadisi ya Lisungi, tata Achille Tudika. Ba vieillards, faut ba zaba ku choisir mwa ba activité, samu na ba tekisaka. Parce que ya ke mbongo beto ke bika facile ve, mais faut kulanda bawu, samu na ba wana comportement ya ba entrepreneur. Enfin, c'est une façon de dire. C'est-à-dire que il faut que mbongo ya bana ya kumanisa kudia. Wulu beto babakala, nge me zaba ka 270 000 awa, ya me koma konso bakento ya nkaka. Ku prendre en charge babana à l'école, ku prendre en charge babana na santé, et puis ku prendre nge mosi en charge na kwenda ku soigner, kudia bien. Na luzabu na beno, ya kele manaka ke kusala bangonda 32. Faut mettre le carte aussi. Oui, le sable, oui. D'accord. Le camion est bien rempli. Tu as bien rempli le sable. Même transformé. Elle a dit que tu as enlevé les toiles vides. Maman, maman, pardon, j'ai le problème là. Non, je ne suis pas. Écoutez, madame. Je veux compter l'argent là. Kidingisa na mbongo ya nge na kwiza kuzwa awa na banque. Mbongo ya nge me kwiza kubaka, nge lenda expliquer beto ke samu na inki? Kwisala inki? Mu me kwisa baka mbongo. Mbongo ya inki? Ya kudia. Ya kudia. Nani me pesa nge ya? Nani me pesa nge mbongo yina? Papa mosi me pesa. Papa nani? Papa Lisungi. Papa Lisungi? Mpe na mbongo yango, ya ke ikwa ba ke na kupesa beno? Maintenant, na mbongo ya pesa nge, wa mabanza ke na nge? Ya kwe sala ya, kisalu ya. Kusumba nganga, kudia. Maintenant, wa mambu nge lenda zonza na Lisungi, me pesa nge mbongo yayi. Nge lenda zonza na bawu inki? Bon, munu si mu ke étonné, ya me zwa ve mbongo, premier tour ya me baka mbongo ya yandi bien. Mais deuxième tour yayi, ba me katula yandi nkumbu, oh ya ke zwa diaka ve. Mais ki bo ba marque yayi, ya me zaba déjà que ya me kwiza baka mwa ba pata yayi. Ya kutuka na inzo sans kima. Ya ke sala ve. Beno kwenda wa kote, ba katula ve nkumbu, ba me zaba beno kwenda wa kote. Kuvutuka diaka kuna kwe tala si ba nkumbu ba me sonner que, mais nkumbu kele ve kuna. Parce que bawu ya beto ke vanda kuna, vanda ve. Bawu ya déjà beto ke vanda place mosi, ba me zo, ba me tala ve nkumbu ya papa beto, nani, Vincent. Maintenant bawu ba me kuzonza yinki? Na mutindu yandi ba me tala ve nkumbu ya yandi. Ba me zonza beto, mais problème ke na direction beto kuna Fuchs. Mabanza ke na kuvutula matondo samu na l'État me sala beto mambu ya bien. Beto vanda na mpasi. En tout cas, wa yandi ke na ku aider beto mingi. Mu ke kwenda sosa mwa kima na kutula na balabala. Mbongo yango ya ke na ntango ya mfunu ya ikwa ba ke na kupesa beno? 80 000. 80 000. Kuna ya 80 000 yango ba ke kupeselaka beno ya wapi mutindu? Chaque fin ya ngonda o wapi mutindu? Yawa, yawa, na meti. Ve, deux fois. Deux fois. C'est bon. Voilà, le programme pour les grands centres de scolarisation et dans le côté international, c'est la plus importante projet. Non, c'est une bonne initiative. Parce que c'est une bonne initiative, parce qu'elle nous permet de subvenir à vos besoins, de subvenir à nos besoins et d'aider nos enfants à un peu évoluer dans les études et tout. C'est votre premier passage ? C'est le deuxième. Depuis que le projet a commencé ? Le deuxième passage. Êtes-vous satisfait ? Très satisfait. Merci. Et très content même. Et je remercie le projet Lusumba. Merci. Merci mingi. Zona ngolo. Merci mingi, papa. Façon me baka mapata munu yayi, beto kudia na bana, beto sai. Ni matondo beto kwenda kuvutulaka. Ya mingi na. Ya mbala ntete bapesa nge, ou bien ba ke pesa d'habitude? Bapesa mbala zole, ya tatu. Ya tatu, hein? Ya tatu. Ndambu me bika. Donc, kilengi ke na nge? Kilengi ke na munu. Maintenant na ndambu me bika kuna, ya ke na sala nge neti mwa économie na bawu wa façon? Économie na bawu. Si beto bumba ve, kani mama kusi baka diaka. Donc, mwa kima nge lenda sosa, kotila nge mbongo, mwa kima nge lenda sosa. Kima, donc, mwa so, mwa ba logement, na ba bana, na ba bwala. Basala mbongo. Amonti mabongo me kuma yo. Ata na zali me kuma be papa. Me kuma. Maintenant, wapi mambu nge na kanisaka samu na projet Lusumba? Mono maintenant mu ke na kanisa. Mu kuzwa mbongo, mu ke pesa babana. Babana ke teka na ngolo ya kwenda kabla. Mu sala façon yo, kani mu ngolo ke. Maintenant, wapi mambu nge na kanisa samu na projet Lusumba? Ya ke mbote ou bien ya ke mbi? Ke bien. Ya ke bien, papa. Samu na kina za ke bien. Ya ke bien ve, ya vandi ve. Beto ke ve. Beto ke ve. Tata mami nu ben ke yiri, ye ben ba mi yiri yayi. Beto na ba ya ka, nge ke na kuwa ti, ba ke na kumanisa na kuwa. Samu nge ke na muti ke la. Ya, na ntete nge kuzwa combien? Na ntete mu zwa 60 000. 60 000? Oui. Ah, est-ce que tu zaba nge salaka na 60 000? 60 000, mu ke sala commerce ya mu. Wapi mutindu ya commerce? Sumba mindele, sumba mayaka. Mayaka yango ya ke paquet 1000 francs. Ni mu sumba mayaka yango na kusalaka. Nge ke tekisa na zandu? Na zandu. Yini wa zandu? Zandu ya Fwete, ya Mvungu. Ah, maintenant, awa beno ke zwa ba allocation zole, beno ke zwa mbongo zole. Nge kuzwa 60 000 na ntete, non? Maintenant, awa nge kuzwa yawu mbala zole. Donc, nge zwa mbala zole. Wapi activité nge na sa kusala? Kaka lumpungu ya munu mu ke sala. Kaka ni nge ke sala. Kaka mu ke sala. Depuis mu butuka mu ke salaka ni yawu. Ah, nge ke na babana, babana combien? Bana munu ke kuna. Ah, ba ke kwenda na l'école, ya fwe kwenda na l'école? Ah, mu ke na mwana l'école ve, papa, mu ke vunzi. Ah. Mu ke na mwana mu l'école ve, mu ke na mutekolo na l'école ve, papa. Kuvuna mu ke sambila. Na kuvuna ya ke imbi. Maintenant, si nge na kanisaka na projet Lusumba, ya ke bien, ou bien ya ke... Ya ke bien, papa, merci, ya ke bien. Samu na inki ya ke bien? Beto ke na kuzwa mbongo, beto ke sala mwa mundulu, beto vanda faso yina ve. Beto vanda faso yina ve. Mais awa beno me natana beto, beto me tonda. Beto me tonda, papa. Beto me tonda bien, faso beno me natana beto. Ba beno ke pesa beto, beto ke na kumele ti l'heure beno ke pesa diaka beto. Beno me tala. Ya, oui. Comment se comporte le projet ? Ben, le comportement du projet, c'est de venir en aide aux populations les plus vulnérables, les plus pauvres. Pas les pauvres, mais les plus pauvres. Alors, c'est le gouvernement qui s'est engagé politiquement de venir en aide aux populations vulnérables, quitte à les inciter à prendre des initiatives pour choisir des petits projets générateurs de revenus. De sorte que, à terme, lorsque le projet Lisungi va terminer, qu'ils soient capables à s'autonomiser, à continuer à exercer pour avoir de l'argent. Et cet argent-là, ce n'est pas pour s'amuser, c'est pour envoyer les enfants à l'école, c'est pour les soigner comme il convient. C'est vrai, on nous dira que c'est pas suffisant, mais c'est déjà un don. Un don, on ne le discute pas. Voilà pourquoi ce projet a, de mon point de vue, été un bon projet qu'on doit encourager pour venir en aide aux populations les plus pauvres. Si nous pouvons faire une évaluation, si le premier versement ou ce deuxième, le premier versement, les bénéficiaires ont pu faire quelque chose avec. Bien. Pour le premier versement, je peux dire qu'il y a près de 280, 252 ménages qui avaient perçu. Il y a trois ménages qui n'avaient pas pu perçu pour certaines raisons. Alors, je n'ai pas suivi votre question là. J'ai dit, est-ce que vous avez, si on peut faire, vous pouvez faire une évaluation à mi-parcours. Est-ce qu'il y a un suivi au niveau de ces ménages qui ont pu avoir les premiers versements et qu'est-ce que ces ménages ont pu faire avec ce premier versement ? Bien. Nous avons un département de suivi et évaluation qui nous donne à peu près les réponses suivantes. Qu'il y a une tendance générale pour les ménages d'épargner un peu. Il y en a nombreux de ces ménages qui ont, j'allais dire, des petits projets et des petites activités, qui achètent du charbon, qui achètent du bois pour vendre, de sorte que, parce que là, il faut attendre un trimestre pour avoir le prochain versement, de sorte qu'ils tiennent jusqu'au versement suivant.